Kurai dibo. Devotional worship service. Leader Kekabi K Yapto. I'm not Kekabi Yapto. He's taken my place, day one night service. So today I am standing here in place of him. I'm the leader of the first night leader, but he has taken my place. Now I'm coming in to take his place. Invocation, Reverend N Silobo, Pastor, Liangmai Baptist Church, Kohima. Here you'll find Mister, but it is a printing mistake. So he is a Reverend, Reverend N Silobo. Congregational hymn, Great is Thy Faithfulness, number 5. Offering for the whole church. Prayer, Reverend Chikong, Pastor, Sangtam Baptist Church, Dimapur. Special song, Town Baptist Church, Dimapur. In the program, it is not given, but time will be allotted to the MEPU official. Scripture reading, Popuai, Pastor, Sanglau Baptist Church. Message, Reverend Dr. Chingma Kejong, Secretary, ECS. Topic: Rejoice or restore me according to your justice. Psalm number 119, verse 149. Congregational hymn, Revive Us Again, number 6. Then closing prayer. There will be a mass spoken prayer, but prayer will be closed by our Reverend A. K. Zami, Pastor, Lotha Baptist Church, Purana Bazar. This is a program that we have come to follow. Etia invocation la aha time te ami Bible verse ekta porai dibo. Psalm number 18, verse 2. The Lord is my rock and my fortress and my deliverer, my God, my strength, in whom I will trust, my buckler and the horn of my salvation and my high tower. Let us look to God and pray. Almighty God, our Heavenly Father, we thank you, Lord, for giving us this wonderful day. to be gathered to worship you. Lord, we honor, worship, and adore you with every fabric of our being. Lord, we thank you for providing, for guiding, and protecting us for the last two days of Nagaland Baptist Pastor Union and throughout the months of COVID pandemic. Lord, we seek your continued blessing on each and everyone present here today. Bishi khushi paise, enjoy kuri ase. Ami few minutes aru bi ami khan logote nokoi kena, welcome nokoi kena, tai khan karne najani kena par kuribole mon laga para khara kuri ase. Sangtam Baptist Church laga believers aji morning kiman jon ahi kena ase, sob ke khushi kanyang re janai di ase, mas hoboi ase, Isor para ami khan church bless kuri dibo. Ami time bishi waste nakuri kena, aji ami khan logote thaka speaker welcome kuri kena, apuna logote ekta duita kotha koi dibole mon ase. Indeed, it's a great privilege and I am very much delighted to welcome our speaker, Reverend Dr. Chingmak Chang. Tai karne ami ekta duita koi dibole mon ase. Most of us must be knowing him. Ami karne bi tai ekta model ase. He was executive secretary in CPLD. Aro ami khan laga speakers khan bisari kena jai de, participants khan sai kena jai de. Baki khan Lotha para chang hoi kena ase. Aro like aji etu nishina aro kunuba speaker ami khan para sai sai tai khan bi enika yate tate ami khan relationship tu ase. Aro ami khan speaker laga Mrs. T Sumi ase. To Sumi logot bi related hoi jaise etu nishina. Aro NGO ami khan sob jane ase, Eleutherius Christian Society, ECS. Tate secretary ase, aro he works in different capacities. To aji ami khan etu time karne to be one of the speakers, ami khan approach kuri thakishe, aro bishi khushi para tai bi time spare kuri kena all the way from Tuensang ahi pahunchise. Etu karne aji ami khan pastors khan hi nohoi, hoile bi yate local congregation khan bi ashirwad pabo karne ekta duita kotha share kuri thakishe, aro ami biswas ase, we will blessed through him. So, itya ami khan tai ke chutu ekta, we want to do a honor, respect ekta dikhabole mon ase. Aro etu logote ami khan laga this Sangtam Baptist Church la pastor, Reverend Tridong, tai bi ami khan saishe koile toh bishi big heart, mon dangor ekta pastor ase naki enika sai ase. Aro tai toh yate ami khan logote itya cameraman bi ase. Aro etu nohoi hoile bi, aro bi tai laga leadership te etu nishina dangor events ekta duita aro bi this year host hobole ase. Ami bishi te apuna logote share kurina ami khan pray kuribo. Etu nishina. Aro tai hi nohoi hoile bi tai laga board members, tai laga sheeps khan, believers khan bi bishi generous, selfless manu khan hi ase naki enika dikhi pai ase. Aro NBBU ke offer kura toh, words are not enough to express our gratitude and thankfulness. Hoile bi ami khan bishi khushi pai ase, etu bi koi dibole mon. Etu logote ami khan pastor khan, officials khan toh ami westerners dangor loi kena ami khan yate bohi ase. Hoile bi within the family of Sangtam Baptist Church, ami khan COLA koi kena Committee on Local Arrangement ase. Aro tate ami khan laga evangelist etu Mister Takaba, tai hi convener kuri kena, tai logote yate Mister Lichumong Mongsar, aro tai logote yate ama khan ladies nathakile kam toh complete nohoi. Mrs. Sepsala, Mrs. Tokala, aro Mrs. Atala. Tai khan bi ase. Tai khan ami khan para nadikha background te Etu conference success hobole karne kam bishi jai ase. Not yet completed. Aru bi till this evening, maybe even tomorrow, tai khan toh kam toh jai thakibo. Ami khan toh etu laga blessings loi ase. Etu karne MBBU family pra ami khan acknowledgement dibole mon ase. Ami khan thank you kobole mon ase. Etu express kura time te ami logote assist kuribole ami khan laga Vice President Reverend Neosa Ibese forward kuribole request kuri ase, aro help kuribole, assist kuribole aro bi ami khan secretary duijon age ahile bishi khushi pabo. I request our speaker, Reverend Dr. Chingmak, to receive a token of love and concern and gratitude on behalf of MBBU. Meanwhile, I request Reverend Tritung to come forward, please. Yes. He deserves more than that. God will bless you. And I want to invite Gola committee, please. I request all of you to come forward, wherever you may be, and receive our humble gift. Okay, okay, okay. Reverend Mr. Taka, Evangelist Convener. Ichomo, Ichomo, sorry, Mongsa. Mrs. Sala. It is good to know their names. Okay. Mrs. Sala. Mrs. Tokola will follow. Yes. Mrs. Tokola and Mrs. Chala, Chala, Chala. Yes. Yeah, thank you. Okay. Thank you for your assistance. Without wasting much time, since pastors and reverends from all over Nagaland, we are here enjoying and receiving the blessings both physically and spiritually because of this Sangtam Baptist Church. So we want to offer a very special prayer. When I say special prayer, other prayer, I am not belittling other prayer, but a special prayer. We want to seriously pray for this church from the depth of our heart. We want to leave the blessings to this church. Tai khan etia very soon in the month of May, 13 to 15, United Sangtam Baptist Theological Conference thakibole ase. Etu bi dangor conference ekta ase. Aro following that, Nagaland Mission Movement laga Naga Missionary Conference, etu bi October 20 to 23, yate host hobole ase. Etu toh bhabana kuri saile huge burden. Hoile bi ami, it is my prayer. Etu toh tai khan karne blessings hobo. Isor karne tai khan ki kuri ase, tai in return, Isor para tai khan bless kuribo. Etu nohoi, hoile bi right now, we want to pray for all of them leading by our Reverend. Tai logote deacon, tai logote department leaders khan ase. Aji ami khan logote yate volunteers khan ase, aji bi worship team ase, cook ase, tai khan sob ke ami khan eku dibole nai hoile bi prayer offer kuribo. Yate local congregation aro ami khan ke financial offering dia countless blessings we are receiving. So we would like to pray for this church. So I request pastors, all the delegates, reverends to stand on our feet, and local church congregation believers will be sitting. Aru we want to raise our hands and bless this church. Shall we stand up? For this morning meditation, the word of God is from Psalm number 119, verse 149. Hear my voice in accordance with your love. Preserve my life, O Lord, according to your laws. Thank you. Etia gospel message ahibo. Etu karne ama khan laga speaker, Reverend Doctor Chingmak Kejong, taike etia time di ase. Good morning, friends. Aji ami khan Nagaland pastors khan, whole Nagaland pra ami khan etu iman dangor program te etu homai dia tu ami khan program committee members khan, president pra loi kena khushi pa utu ekta janai di ase. Especially utu church, ami khan pastor pra loi kena, deacon board khan loi kena, utu iman program homai dia tu, aro host kura tu, aro poisa phelai kena, aro pastor koa hisab te aro 2 baji adha te bi ekta important program ase. Tai ki dibole ase, moi bi ahibo na ki enika bishi tempted. To utu nisna program time phelai kena, energy phelai kena utu program organize kura tu tai khan church ke bi bishi khushi pa utu ekta janai di ase. Yate ami khan heaven laga kotha koa time te moi bhabia aji utu nisna hobo na ki? Nepali church bi ase, Hindi church bi ase, Bengali church bi ase, aro moi dress khan sai ase, Kuki church bi aha nisna dikhi ase, Sumi, Angami, Phom, Khiamniungan. And this is what we're looking for, a heaven. Aro moi ekta bhabia, ami khan pastors utu fellowship tu moi bhabia ami khan sal te ek bar log pabole hi nohoi kena, ami khan Naga tribalism issues ase, politics laga issue bishi ase. NBCC para to ami khan utu pastors conference hi ami khan olop hokti cholaile, unity nimite hoile bi, Naga issue nimite hoile bi, Naga laga tribal issue nimite hoile bi, ami khan enika conference 2 sal te eni sabaji nohoi kena, moi bhabia ami laga calling to utu para aro bi olop bishi ase na ki? I think together a lot can be done. Kile hoile utu nisna platform to moi iman nidikhe. Aro moi bhabia ami khan pastors khan mon mili kena ami khan enika association conference form kura to ki purpose nimite utu ekbar redefine kurile kenika? Aro moi bhabi ase, moi bhabia NBCC para to ami khan Nagaland Pastors Conference para hi aro bishi dangor kuribo na ki? Moi bi college khotom hoi kena moi ekta bosti te pastor kurishe, moi BD khotom hoi kena. Moi aji bi koi, moi ketia retirement hobo, ekta chutu bosti te pastor kam kuribole mon. Aro pastor kura tu it's a huge privilege. Aro moi ami khan sob ke encourage kuribole mon howa tu, utu privilege Isor serve kuribole, ekta congregation te serve kuribole tu bishi dangor blessing ase de. Utu para apni khan discourage nohoi kena mon dangor para apni khan Isor serve kuribi de koi kena utu ekta ami khan pastors khan ke utu ekta janai di ase. Kile hoile, I still miss being a pastor. Moi 2 sal ekta chutu bosti te pastor kurishe, utu bachi te ECS start kurishe, aro moi laga mother church te jaishe, aro tate 4 sal. In fact, moi utu church chari dia time te, it was very emotional when I left the church. Utu para apni khan utu pastoral ministry to bishi value kuribi de. Kile hoile pastor kurile hodai Isor ghor te thakibole olai, hodai Isor laga kotha tu dhyan dibole olai. And it really nurtures your spiritual life as a pastor. Utu para apni khan alsi nalage kena Isor kam serve kuribole to manu bishi ke napa opportunity Isor para apni ke di kena ase. Utu para apni khan Isor ke khushi para, mon lamba para, mon dangor para Isor serve kuribi de koi kena utu ekta janai di ase. Moi program di saise till 12 o'clock na, Pastor? Yeah. I think it's till 12 o'clock na. To ki jane moi Tuensang para porsu din aise, 10 hours biraise. Utu para moi ke, I think, bishi dur para aha para 1 hours 30 minutes dise hobola. To ita to olop patient para bohibole olabo de, 1 hour 30 minutes, kilele 12 to pungjibo lage. Any jokes aside, dhamali nisina ase, moi iman time nolobo. Moi program to sai thakisile. Aro moi etu program sa time de, speakers khan, this year speakers khan, bishi bhag scholars ahi kena ase. Aro yate kiman pastors khan bohi kena ase, ajikali any minimum hoile bi MTh purise, BD purise, doctorate kurise, PhD kurise, DMin kurise. To moi bhabisile pastors khan ke moi nisina kinika preach kuribo? Aro pastors khan ke ki preach kuribo? To moi Zakaria ke koise, "Ai, kokai to exhortation hi dibo de," enaka koi thakise. Aro aji morning ami khan pastors khan ke aro church manu khan ke aji laga topic te sermon nisina bi nohoi, hoile bi khisa maria nisina, aro exhortation nisina, apni khan ini as the pastor's family, aro yate ami khan church manu khan kiman ahi kena ase, ini ekta khata para exhortation nisina, aro sharing kuri kena, chuka te bohi kena, jui julai kena, khisa mari kena, kotha pati kena boha nisina, apni khan ke moi laga experiences bi aro Isor laga kotha te bi eneka olop exhortation dibole mon. Ami khan laga topic kita sai jai, Psalms para loi kena, "Transform us according to your justice." Isor, moi laga life to, moi laga church to, moi laga Naga tribe to transform kuribi de koi kena yate ami khan aji laga passage tu di kena ase. Moi utu ketia utu topic tu paise, moi bishi age te program nabana time para ami la president para utu ami la theme tu moi ke share kuri thakise. Aro moi utu sa time te ekta passage bishi strongly moi laga mon te aise. Aro utu Psalms para nohoi, hoile bi utu passage te ekta incidents ekta yate stress kuri kena moi ami khan logot kobole mon. Yate ketia ami khan John chapter 9 te sai, moi koa nisina moi iman homoi nolobo, maybe 20, 30 minutes hi lobo. Aro apni khan sob pratna kuri kena huni dibole mon utu passage te. Aro ami khan pratna kuribole mon. Ketia ami khan John chapter 9 te sai, yate ekta blind manu laga kisa ekta di kena ase. Aro ketia ami khan family te ami khan kotha kore, at least once a day, ami khan family chuka te, neighborhood te, school te, apni laga office te, ami khan ekta kotha kura toh, aya, tai kile nubuje? Tai kile utu suku para nidikhe? Tai kile iman dangor thaki kena utu chutu kotha toh tai bujibole napare? Why is he not able to see? Aro yate ami khan ketia utu Bible passage sai, yate ekta blind manu Isor para transform kura laga kisa ekta di kena ase. Hoile bi yate ami khan sob church leaders khan ase. Aji toh moi apni khan ke koa nisina nohoi kena, moi bi moi nijor ke koa nisina kobole mon. Utu para apni khan chingmak para kile moi khan ke iman dangor kotha koi na, eneka naphabibo. Hoile bi ami khan sob, moi bi apni khan ke koa nisina, apni khan bi moi ke koa nisina, moi bi moi nijor ke kotha koa nisina, aji toh utu passage toh with a very different perspective, John chapter 9 toh sabole mon. Moi pastor kura time te moi la church member khan ke enika koi de. Moi la church member khan ke enika koi thakise. Apni khan church te aha time te na, pratna kuri kena ahibi. Bacha khan school jaile pratna kuri kena pathai de. Office te jaile ami khan jai kena pratna kure. Hoile bi church te ahibole time te ami khan pratna nokure. Hoile bi moi la church members ke koa toh, ami khan 2 Timothy chapter 3 te sai je, "For every word is inspired of the Holy Spirit." Kile hoile Isor laga kotha toh inspired, Isor para hawa hali di kena. Utu para ami khan church te aha khan pratna nokuri kena ahile na, Reverend khan bi ahile utu chair te kiba thaki hobola na, 12 baji te ki hoi, church te ahi kena humai jai de. Utu atma kiba ekta par kuri hobola. Kheti te bi enika ase. 11 baji, 12 baji te kheti te bishi tupuni ahi goi. So ami khan prayerfully, "Isor, moi khali jabole nidibi. Apni moi ke ki kobole mon? Moi Reverend ase, moi sob jana nisna ase. Hoile bi Isor, moi ke kiba kobole ase naki? Is there a message for me?" Ami khan khata para pray kuribo de, lamba nokuribo de. Isor, aji morning toh moi yate aha toh by chance aha nohoi. Phom manu iman pastor ase, Angami iman pastor ase, moi ke yate pathai kena ase. Isor, moi hat khali najabo. Moi nimite kiba moi ke kobole thakile, Isor, aji morning toh moi ke kobi. Khata para pray kuribo de. Father, we want to thank you for this time, and as we listen to your word, we pray that you would speak to each one of us in a very special way. I pray for our church leaders here, our pastors here, and I stand before you an empty soul, waiting to speak what you want your servant to speak. And I just pray that you will speak to each one of us in a very special way. We commit this moment into your hands, for we pray this in Jesus' name. Amen. Ketia ami khan utu John chapter 9 tu sai jai, moi koa nisina, moi khisa nisina hi kobo. Apni khan Bible te bi nasabi. Utu ami khan jana Bible hi ase, Bible te bi nasabi. Apni khan eni moi laga mukh te sai kena khisa maria nisina hi ami khan spend kuribole mon. And as he went along, first yate Jesus laga, tai laga life sai jaile, aro Pharisee khan laga life sai jaile. So Pharisee koa toh ami khan church leaders khan dhuribi. Not in a bad sense, but as church leaders. So as he went along, he saw a man blind from birth. That's very interesting. The first thing, Pharisee khan para utu manu kina dikhishe, Jesus para utu manu ke kinaka dikhishe. He saw a man blind from birth. Isor para ketia utu manu dikhishe, Isor para suku anda manu, bhik mangya manu, atma te dukh hoi kena thaka manu, tai para dikhishe. That's the first verse. Chapter 9, verse 1. Isor para ekta dukh manu log paishe. That really speaks about Jesus and his testimony. Tai laga suku para ki dikhishe? Ekta dukhia manu dikhishe. Blind manu, jonom hua time para. Hoile bi sabi toh, ami khan nisna church leaders khan para ki dikhishe? But his disciples asked him. Tate tai laga disciple khan ki koishe? "Rabbi, who sinned, this man or his parents?" Jesus para toh dukh manu dikhishe. Pora likha manu khan, pastors khan toh, disciples khan toh, Pharisee khan toh, utu manu laga pap ase na tai laga baba baji laga pap ase? They just saw a theological issue. Jai kena Pharisees khan logos, Sadducees khan logos, utu theologically debate kuribole ekta theological issue hi dikhishe. Tai khan toh utu dukhia manu dikha nai, utu suku anda manu dikha nai. Tai khan laga suku agi te theological issue hi ekta dikhishe. Utu tai laga bap pap, baba laga pap ase na, tai laga ma laga pap ase na? Moi jawan time te moi olop bishi juldi theology puribole jaise. Aru moi olop juldi theology puribole ja para, moi laga college para principal para koise, "Chingmak, apni ek saal practical jabi," enaka koise. I was the youngest. In fact, kunba teachers khan tu bhabise, moi Sunday school student ase naki, ena bhabise. I was the youngest. Moi UBS te jaise, BTh puribole, aro utu time te BTh te doctor pura thakise, engineering puri kena thakise. Moi laga class te dentist bi duijon manu thakise, aro engineer charjon thakise. Aro moi ki koise, "Apni to ekbar jai kena ahile kinika?" Aro moi laga church te jaise de, volunteer kuribole. Central Council te, 2 din Central Council te discussion to ki thakise? 2 din. Central Council te 2 din la discussion to Platinum Jubilee pungji ase, Golden Jubilee pungji ase. Utu church para koise, Church Foundation Golden Jubilee. Association para koise, Church Association Foundation Jubilee. 2 days utu di tana tani korise. 2 days koribo, nokoribo, kon jabo, utu church terminate koribo. 2 days utu di debate korise. Aro moi iman young thakise, aro moi bhabi ase, aya, iman Isor kam koribole ase. Church Jubilee, church aibo na association nam aibo, utu nimite kile iman tana tani kore na? Third day de moi bhabise, moi volunteer thakise, utu Central Council de, bishi young thakise. Third day din de ki hoise? Ekta couple laga marriage to utu church para recommendation nidibole dise. Ekjon koise dibole dise. Utu church advisory board laga resolution to din bhor ekta couple laga debate korise. Whole day utu marriage hobole thakise, nohobole thakise, utu wrong thakise, utu church para witness korise. In fact, ekjon manu koise, kon pastor para wedding dise, tai laga license tu terminate koribo lage. Iman tak. Utu ase de, ami khan church te, ami khan church leaders khan, utu dhamali nisina bi. Ekjon moi ke eneka koise, politician para ekjon moi ke eneka koise, "Chingmak, moi khan politician khan to modu bi khai, hat bi jai, jhagara bi kore, moi khan to kotha kore de. Hoile bi church laga politics tu na, khara kuri kena khun suki bole di." Church laga politics hi bishi ase de. And as he went along, he saw a man blind from birth. Jesus para ekta manu andha dikhise, dukhia manu dikhise. Hoile bi church leaders khan para blind man dikha nai. Utu kun laga pap ase? Tai laga baba baji laga pap ase na? Tai laga pap ase na? Aro ami khan bi enika ase, church members khan bi enika ase. Ami khan kiba family te problem ulaile, immediately, aha, tai kiba mistake korise. Tai tithes dile bi enika howa para tai la bacha enika ase to. Ami khan bi ki bhabe, moi kiba mistake korise naki, moi kiba howa para moi laga life te enika hoi naki? Samuel de, "The Lord does not look at the things the way mortals look at." Bible de ena likhi kena ase de, Samuel de, Isor para, manu para kinika sai, Isor para tu enika nasai de. Bible de ena likhi kena, Isor laga suku tu alag ase de. Ami khan bahar sabole tu hi sai, bahar sundur tu hi sai. Hoile bi Isor tu intentions tu Isor para measure kuri de. The Lord does not look at the way mortals look. The Lord does not see the way we human beings look at things. Jua sal COVID 2 sal jaise. Utu moi ekta reverend ase, apni khan ke misa nokobi de. Utu same day te happen kura laga kisa apni khan ke kobo. Morning te ekta Bihari manu moi logot aise. Moi bacha time para tai para moi khan chana kini thake, chana wala thakise. School khan sob bon hoise, tai laga income tu chana para ahe, daily wage earner. 2 months koise, 1 month koise, 3 months jaise, 4 months jaise. Utu Bihari manu moi logot ahi kena, kandi kena moi ke koise, "Sab, moi Naga manu logot 30 years thakise de. Hoile bi sab, moi bi pet palibo lage. Ita tu school nukhule, moi kamabole jaga nai. Sab, moi tu ita tu jai ase de." Tai kandi kena moi ke koise, "Moi Nagaland charibole mon nai. Hoile bi moi bi pet palibo lage. Moi bi khandan ase. Maiki bal bacha ase, utu khan ke palibo lage, utu para moi jai ase de." Moi bi bishi mon dukh kurise. Moi koise, "Kokai, bohibi na. Chawal sawal tu moi dibo tu, etia aro utu lockdown tu khotom hoile school khulibo, school khulile apni la business aro jai jabo tu." "Nai sab, ita upai nai. Moi hisab te moi 4 mohina rukhi saise, moi bhabe ita tu upai nai hobola, moi jabole olabo." Moi olop poisa dise aru tai jai jaise. Same din, ekta pastor moi ke phone kurise. Utu pastor moi ke ki koise phone te? "Ai, Reverend, cho, DC ke kobi, COVID para morile bi moribo. Moi khan laga church income bishi affect hoise. Moi laga church iman income down hoise. COVID para bi moribo, eku nohoi, DC ke church tu khulibole dibi." But friends, many people took advantage of COVID, pastors khan. Through the network, through YouTube, through live channels. Dukhiya manu bisarishe. Yate kite ami khan utu Bible di sai, Jesus para verse 3 te ki koise? "Neither this man nor his parents sinned," said Jesus. "But this happened so that the works of God might be displayed in him." This happened. Utu kun laga papi nohoi. But this is an opportunity to glorify God. Church leaders khan, pastor khan kobi to, ami khan Sangtam church members khan kobi to, ketia ami khan laga family te problem ahe, chalo, this is an opportunity to glorify God. Ena kobole pare na napare? Moi laga bacha mudu khai ase na? Acha, praise the Lord, Isor. Tai bhal hua moi sabo. I'm going to see that you are glorified. God, use me to change him, because I want to see God's work happen in him. Ketia dukhiya manu ahe, ketia problem ahe, ami khan shy away kuri na ami khan tate ahe. Mon bia napabi. Many of us run away from problems. Ami khan bodnam lobole mon nai. We just want to shy away. Aji whole India te prohibition bill do Naga manu ki ki koi jane? Nagaland is the wettest dry state. But ami khan church leaders ki koi, it's an ego issue. Nai, moi thaka time, moi reverend hua time te, moi pastor hua time te, prohibition bill do nacharibo. Hoile bi drunkard tu ami khan dikhi na nidikhi? Drunkard tu maiki laga mekhla bi bikabole start hoise. Bacha khan kunba jaga te ase, tai kunba jaga te ase. Ami khan church utu tu, it's just become an ego issue for us. We don't see as an opportunity. Tai ki koise Jesus pra? As long as it is day, we must do the works of him who sent me. As long as I'm the pastor, I should do God's work. This is an opportunity. Tai laga pap bi nohoi de. Phalana laga bi pap nohoi de. Tai laga baba baji laga pap bi nohoi de. Hoile bi pastor para utu ke madad kuribole nimite opportunity ase. That is what Jesus was trying to say. As long as it is day, we must do the works of him who sent me. And night is coming when no man can work. And night is coming. Moi kobo de. Moi ita to 55 pungji ase. Thing hat hila hili kuribole napara hoi ase. Apni yate young people bishi dikhi ase. Are Isor kam kita kuribo? Isor kam kita kuribo? 50 pungjile na, suku bi effect hobole start hoi de. Apni jawan hua time te, as long as it is day. And after saying this, Jesus para utu koa pache de, he spit on the ground. Thu, thu, thu marishe, and made some mud with his saliva. Jesus laga hat letra kurishe, kobole mon ase. Jesus laga hat letra kurishe. Ekta church te, "Pastor, kile moi la visit nokore? Church khan, family khan visit kuribi na." Utu pastor para ki koise jane? "Church para Bolero ekta kini dibi. Ene hoile moi sob visit kuribo." Bolero ekta kini dile. Aru moi dekhise de, Bolero tu kini dise, utu manu nibirai. I mean, it's very sad. Hoile bi Jesus nimite, it was an opportunity to dirty his hands. Thu kurishe, mati luishe. Aya, aibi to suku di hali dishe. Utu kon laga pap bi nohoi de. Kon laga pap bi nohoi. Bacha laga pap bi nohoi. Maiki laga pap bi nohoi. Hoile bi as a pastor, as Christians, Isor para ami khan ke the opportunity to help one another, your neighbor, your ghor manu, your khandan manu, ki problems ahile bi, that's an opportunity to glorify God. This is what Jesus said. He went to the level and became humble. Hoile bi secondly, sabi tu, tai khan, ketia ami khan utu passage tu puri jai. Earlier was disciples khan. Hoile bi ami khan utu passage jai saile. Then the Pharisees come. Pharisees khan para ki dekhishe? Sabi to Pharisees khan ki dekhishe? Pharisees khan, aha. Sabi to, ami khan verse 34 di jabo de. Moi apni khan ini sabi de. Utu suku nathaka manu ke ki koishe? "You were stiff and steeped in sin at birth. How dare you lecture us?" Utu Pharisee khan para blind manu ke ki koishe? "You were steeped in and during birth." Apni pap te jonom time para hi pap lagishe. Ekta tu tai suku anda tu dekha nai. Secondly, tai khan ki dekhishe? Papi manu hi dekhishe. Aro utu same passage te ami khan sai jale Jesus ki dekhishe? Jesus ki to, aha, tai Sabbath to break kurishe. Tai Sunday din te, Sabbath, seventh day, Saturday kobi, Sabbath, seventh day, Saturday din te, tai kam kurishe. That was what they saw. Baba ma para ki dekhishe? De, ami khan sob church leader ase, moi kisa tu detail de nokobo de. Baba ma ki dekhishe? Pharisee khan baba ma matishe. Baba ki koishe? "Hey, utu bacha tu sabi to, apni la bacha ase na nai?" "Hoi," to koishe de. Tai Jesus para bhal hoi dishe koa tu ki koi? Risk lobole mon hua nai, baba ma. De, church members khan, church leaders khan, apni khan ki koa nohoi de, moi chingmak para chingmak ki koi ase de, including me. Ami khan Naga issue kile iman complicated hoi koile, Bujia manu khan para awaz nidia para, ami khan Naga issue bishi complicated hoise de. Prithibi te bia manu bishi hua nimite nohoi kena, bhal manu khan kotha nohola para, ami khan Naga manu bia hoi ase. Bia manu tu komti ase de, Naga manu. Bia manu tu komti ase, kobo goile. Hoile bi bhal manu khan kotha nokore. Bhal manu khan para kala ki kala nokoi, boga ki boga nokoi, ami khan bhal manu khan para. Baba ma ki koise? Oh, tai bi muk ase. Tai ki hudibi, tai ki jawab dibole dibi. Utu anda manu nimite baba ma bi risk lobole para nai. Bechara tai ki ki koise? Kobi to Jesus to ki ase? Satan ase de. Utu anda manu para ki koise? Moi to najane de. Tai Satan ase na Isor ase moi najane. Hoile bi, one thing I know, I was blind, but now I see. Utu Bible puri sai jaile, it's very interesting de. Moi ekta kisa kobo de. Moi laga project foreign funding ekta, Action Aid koi kena ekta foreign funding aise. Aro kun aibo na eneka rukhi thakise. Kile hoile director tu koise, moi suku para dikhile he moi project tu take up kuribo. To Tuensang pungjise, utu manu tu suku nai, anda thakise. Aro moi laga mon di bhabise, tai ki sabole aise na? Action Aid tu ekta British funding agency ase. Aro director tu sabo goise, hoile blind manu ekta aise. Tai la kisa tu enika ase de. Tai la kisa tu. Utu manu tu baba ma para blind hoile bi education dise. Aro iman morom para tai ke build up kurise, nurture kurise. Aro enika nurture kuri kena tai law, tai BA pass kurise. Aro competitive exam di jaise, pass hoise. Tai Assam de utu manu, tai laga naam tu Prasanna Pinja. Apni khan Google bi kuribi de, Prasanna Pinja, Prasanna Pinja. Aro tai utu manu tu Assam government para tai ke deputy director banai dise. Tai promotion pabole time de minister para tai ghor di matise. Aro ghor di mati kena March financial aji nisina, aji 27, ita tu 31st pungjibole ase. March financial age de Prasanna Pinja ke director promotion dibo. Apni 6 crore laga bill tu pass kuribi. False bill, apni 6 crore laga pass kuri dile, apni ke director banai dibo. Prasanna tu file tu loi kena ghor di wapas jaise. Aro utu manu para tai laga peon file tu dhori kena minister lo pathai dise. Sabi to, ami khan Naga Christians khan eneka kobole paribo na naparibo? Utu manu file dhori kena minister lo jaise, sab naparibo koi ase. Tai misa misi file de to sign nokoribo. Aro next day tai laga junior tu director banai dise. Utu director para utu crore rupees laga bill de sign kuribole dise. Utu manu suku nathaka manu tu tai law purise, law puri kena court te jaise, tai laga case tu tai parise. Suku nathaka manu. Tai laga English tu iman dunia, iman sundur, tai laga English. Kile hoile tai Tuensang de ahi kena moi laga ghor de boise. Bible tu Hindu manu, Bible tu iman hymn book laga gana khan iman bhal sundur koi. Aro mobile cholabole suku nathaka manu para mobile cholabole moi ke hikise ho. Tai koise, "Chingmak, eneka ena cholabi." Ekta blind manu para mobile phone cholabole moi ke hikise. Utu time te Tuensang te mobile pongcha nai. Hoile bi tai Guwahati te mobile cholai thakise. Aro eneka, eneka kuri kena mobile cholabole. Moi tai laga kisa kile koi koile, moi kobole mona do, Jesus para Pharisee khan ke khushi napa do utu thakise. Jesus para Pharisee khan ke bishi gussa hua do eku nohoi. Tai blind hoile bi eku nohoi. Blind ase. Hoile bi moi kobole mona do, blind manu bi itia jua sal morise. Tai national director tak pungjise, utu manu. Tai laga salary jua sal tai numora time te, tai laga salary tu nearly 5 lakhs a month thakise. Ekta blind manu. Moi kobole mon hua do blind hoile bi morom kurile lo bi puribole paribo, kobole mon hua. Sap bi hobole paribo, blind hoile bi kobole mon hua. Hoile bi Jesus para Pharisee khan ke kobole mon hua do, Pharisee khan, hey, apni khan suku anda hua para, utu manu bhik khai mangi birai ase. Hoi na nohoi? Nagaland is the most corrupt state because of we church leaders. Ami khan suku nola para, Chingmak, Reverend Doctor Chingmak suku iku nithike. Corruption nithike. Problems nithike. Reverend Chingmak to suku anda hua para aji Nagaland do manu ke bi sorom kotha. 2 moina hoise, moi logot Principal Secretary Health Principal Mister Bhatia para moi ke text pathaise. Chingmak, ekbar Kohima aibi. Ami khan whole India te, Nagaland is the worst performing state. Niti Aayog para report ulai dise. Aru Niti Aayog para report ula de, health indicators te, Nagaland is the worst performing state. Mizoram is the best performing state. Mizo manu aru ami Naga manu maje te ki farak ase? Pharisee khan ke kobole mon, hoi, tai tu blind ase. Hoile bi na, apni khan Pharisee khan suku khulise nohoi kana, apni khan Pharisee ke suku bon hua para, dukh manu nidikhia para, utu manu bhik mangi birai ase de. Utu bishi mon dukh kotha nohoi. Jesus para ami khan ke utu kobole do. Ami khan ekta bhal prayer lobole mon. Ketia Mark chapter 8 te sai, again a similar incident. Ekta blind man ahe Jesus logot. Utu din do Jesus para suku te thu mari dise. Sida suku te thuk mari dise. It's very interesting. Tai kotha koile ini suku bhal hobole ase. Suku bhal hobi koile ini bhal hobole ase. Thuk maribole tu eku kam nai. Hoile bi utu manu laga muk dhori kena, tai laga suku te thuk mari kena koise, "Bacha, kineka dikhe?" Apni khan Bible jai kena puribi de. Utu suku nathaka manu para ki koise? "I see people walking as trees." Moi manu tu dikhe, hoile bi ghas hilia nisnai dikhe. Jesus para mon di bhabise, "Aha, yate tu ekta problem ase." Amen, church leaders khan bi Isor para tu chuise. Hoile bi ghas hilia nisnai dikhe na ki? Ami khan usor te dukh thaka ami khan nidikhe na ki? Ami khan church te problem iman thaka tu nidikhe na ki? Ami khan la society te enika brokenness thaka tu ami khan suku para nidikhe na ki? Aru utu pache te Jesus para ki koise? "Acha, aibi, aibi." Second time tai chuise. "Bacha, kinika dikhe?" "Ah, Jesus, eta tu bishi clear hoise." Amen. Ekbar suku bon kuribo de. Ami khan chairman para hi bon kuribo, hoile bi ami khan, "Isor, moi ki second time touch kuribi," ena kobole kinika? church member hobi, baba hobi, Chingmak hobi, Reverend Doctor Chingmak hoile bi, Isor, moi ke aro ekbar chuile kinika? Moi iman sal pastor kam kurishe, 20 years kurishe, 30 years kurishe, hoile bi Isor, moi laga suku te ekbar chuile kinika? Moi iman bhal nidikha nisna ase. Moi apni la kotha toh koi, moi Reverend bi hoishe, hoile bi moi la suku te ekbar chuile kinika? Amen. Chairman para conclude kuro, hoile bi mon para ola pratna, Isor, transform me, touch me again. Ekilot pray kuro.